Lo ngapain kok ngumpet-ngumpet gitu? Aduh, sorry. Aku ini lagi batuk, jadi aku gak enak sama yang lain. Ya ampun, batuk buruan diredakan pakai madu Flyby aja. Nih, Hah? Emang bisa ya buat batuk? Bisa buat dewasa juga? bisa dong, madu Flyby bukan cuma buat amandel doang, tapi bisa buat batuk, pilek, demam juga. Terus nggak cuma buat anak, tapi juga bisa buat orang dewasa. Aman kan tapi? Ya aman lah, kan Flyby dari madu plus herbal pilihan, apalagi juga udah BPOM. Buruan diminum biar batuknya cepat mereda. Oke deh, aku coba dulu. Makasih ya infonya.